Otarire chitana chionsi chia Kenya, naende o reached the world. Akare America, akare Europe, akare New Zealand, Australia. Nese omogusi achiire ebinto bire bibere, Orwanereria obuya ase amagenderero, oborwanereria obuya ase human connection and good leadership. Aria America omosubati narwo orwete ang'e kaa, ekero agenda America connections chiaye buna chiare, obeire omorai in America. I know some are doing very well in Europe, some in the far east. Monyabere rende gotokorera, nkwane egento gete nakebe gie chinsoni, okwo nakwo ogwetogia buna omogusii. Tore abaremu, tore capable of social connections, naende tokwerwa twakomera entetere y'omogusii everywhere, anywhere on the globe. Yatoeire econnection including tokabete every part of this country. Gotokare gokinana naintwe tonyore ribaga nationally every location in this country ebwate omogusii osomete buya, ore omonyabiashara, ore omorai and ore professional one way or the other. Ase eng'encho y'ayio, korwa twakanyorete oborai in this country, twabeire tokona koba egeichorio in every other community's effort ase okogambera ense ya Kenya. Ase eng'encho Nyasae atoeire ribaga twatarire buya ense eye, yaikire ase twamanyire ng'a naintwe twaisanire. Twaisanire koraa, twaisanire gwata rigumba, twatakire tobwatoke amang'ana y'okoba egeichorio, egere tworokie the direction in which even the country can move. Ekero twarealised tokare gwechoka in that direction, mbaro abake bakong'usa gochia magega. If you lack the wisdom of joining others in moving forward, tiga kobeka echafu ekenyoro. Intwe ne democratic country, ogotara anywhere everywhere okomere entetere yao ye chisemi. Buna bono naroche moisonde, Oyomo ase egati agotara nabasani baye, ekamanya gotoka ng'a intwe mbaroo bare nendamwamu nobotekere bw'okomanya amang'ana buna abwenerete koba, bakamanya koruta echafu ase enchera aba bagoeta. Mong'anchere, I will say that is stupid. That is spoiling for our image, omogo gosiya egesaku kiarandire naende kere potential for great things. Egento otari korigia onye tobwati capacity, inki ogosareria? Ntokobwaterana tobe united? Toigorerane emegwa, oyore nakarionya kobobui. Nyasae amomente ebisio, atoretere amaya. Naye oyore omokaya ayio okona kobeka etono everywhere. Obwate okobonyaka obwo, you join others in development and good leadership, tweagache koruka naende twagache ense yaito yeriroba ria Kenya. Onye tokare goitabwa anywhere and everywhere including parts of the world aaria America mwana oria ominto okorwa America. Nyasae abakonye mwasimeke entetere y'obwamate nokobucha buya. Nkoba proud ekero nare gotara kogenda ense ekendete ice everywhere. Konarure endege, nkamanya konyora omonto ogokwana korwa nowhere, Riraba! Ki? Nkobua, What is happening? Kumbe. Nomwana ominto ondorire ore in Canada, okumire ng'a riraba riaikire aa. Omwana onde ominto oruete bobasi omenyete Canada. Ense ekero yakendire ebwate ice everywhere. Lakini omochie omuya omogusii ogendire obekire gekamago kanyora akooni Tusker ororo akooni ebinto bia Kenya. I was excited. Toenane ribaga, ng'a onye tobwati chintang'e chi'okorobia, tiga baria babwate barobie. Ng'a onye toraisana, bera magega abanto babwate chintang'e babere bosio. Obe omosacha, obe omosubati, egento kegogotang'ana naende gegokworokereria enchera ne chisemi chiao. United buna etakeire especially this time. Natarire Kenya engima ebisaku ang'e bionsi biaikire to the realization ng'a charity begins at home. Otaragenda koengage enyameni nationally, kabe united from home. Social networks buna chire, gotogochia go connect kwanyora korwa nka ekero ogoteba nkogenda ore nyameni igo ogosirwa buya, ogosirwa buya egere your potentiality ebe realized accordingly egesaku kiao naye gekonyeke in the end. Mogusii nabwate every chance ng'onye takogamba this country in this in this season coming naende nagambe gochia bosio. Ase omochoko omonene Mogusii obeire united in one way or the other nanyore opportunity nkamitie Aye otarasoka ikaranse oike ng'onye nteng'e enchera isana ogosabera enyamene at any level. Barenge bagoteba tobe egento ekemo going forward and forever in Jesus name I pray for you. Na bari tore bosio tokwagacha amararo tosabere totantane positively egere torete amayesi egati. Mbuya mono ase ogontegerera, mbuya mono efamily ya Mogesa especially this time the future is bright. Country is great, bokabara boria bore oboraria gochia gokanyeka bore na intwe tonyore ribaga ri'engencho and I thank you for listening to me. Mbuya mono. Ase amaya omogusii others united buna etakeire especially this time. Natarire Kenya engima ebisaku ang'e bionsi biaikire to the realization ng'a charity begins at home. Otaragenda koengage enyameni nationally, kabe united from home. Social networks buna chire, gotogochia go connect kwanyora korwa nka kero ogoteba nkogenda ore nyameni ogosirwa buya, ogosirwa buya egere your potentiality ebe realized accordingly egesaku kiao naye gekonyeke in the end. Ogusii nabwate every chance ng'onye takogamba this country in this in this season coming naende nagambe gochia bosio. Ase omochoko omonene, omogusii obeire united in one way or the other. Nanyore opportunity nkamitie chigurupu 37, 39. Kobantebi ng'a tokonye oikaranse aria tobe gento ekemo. Moerio oye nkabaiki Nyamira, emini nkabaiki Kericho, we had major resolutions. Egaikera ng'a nonye neparty ekobatang'ana ase bagochia, bamborire ng'a tokonye toke. Ng'anchere mbatebi ng'a ase okobwatia amachiko, echama eye yatokire. Yatokire ebeke gekamago mogusie abe united fully. Na baria bande bonsi bakorigia oborai, this is their property. Na baria bakorigia bagendere bosio, twabasabeire amaya. Kobagoterigwa ereba, eke ne ekerama bagokoigama, egere they rebuild their effort yet again, nari torasi bring better to national levels with success. Nabasabeire amaya bana baminto abagusii baminto, Gokworokerigwa ng'a amaki agochokeire aa, kabe members, kabe united, oyobwate chisemi, tosemie, tobwaterane egere tosomori gochia bosio omogusii oikire ase akonyora ribaga rigwenerete at national level.